Pini nanglitum aphan laso video along nangkethan ponji mate nangkevanpi labangke lasonlo. Non het jong KRAA ahin pen sitame adam asar mate pangri pangdon ahut penang an asai labangke non klem pon longlelo pu pangdak pon alamthe do. Lasi kopipi alamthe si dak kapangdak pon ma, laso aputhak non nanglitum aphan pathek pen laso video along nangthan pachini pon ikpo. Nanglitum laso YouTube channel along nangkahumri milang pute nanglitum like isi pi iknon lapen labangso YouTube channel sitame nanglitum subscribe iknon. Tangte non pathek pen Karbi Rong Asar Amei ahin pen la adam asar ahut keklem pon longle ason laso aputhak le lang pon lonang lapen chethan pon lonang. Tangte non angton pen alam chethan pon lonang. 2026 pangri pangdon ahut la aber ketok an ason klem longlelo. Kopipi asonsi pangri pangdon ahut la aber ketok ason an keklem longle ma laso details le non lang pon lonang lapen chethan pon lonang. Nanglitum dak number 1 ketok along thek pon longji, pangri pangdon ahut non ke phinu arong ketar mate kesom longlelo pulo. Mate la gate along hem athengno sitame penang an kedamtang ahut labangke pangri pangdon mate adam asar ahut luthe arong ke-e ba kesom labangke thek pon longlo lapen lapu gari along sitame kok pon lok titi dodo. Lasi non lahai abangke klem longlelo puta ladak pen ketok pen sitame than pachini pon. Lapen number 2 along labangke Donri Karangkha mate gate along keton pen adamphu aphan ason karju, ason ason karjulo, karju longlelo lapen Donri Karangkha ta longlelo. Lapen kedamtang ahut labangke penang an thekdam longlo adam asar along sitame pinso abang jongsi arloso ahem vanglo pulote gate along tonpo, inghongpo, lapen ason ason arjupo, lapen question jongsi chethakdun thekthe pulote atangka sitame alanglitum dak enpondet titi. Lasi non abangke laso asai abangke klem longlelo pusi puponlo. Lapen lason thakthak dak number 3 along sang kiri kason ason ta longlelo. Pulo tangte sang ta kedamtang ahut la bangkhai atum along kaphulo dunpo. Lapen sang haihui sitame rik det titi, lasi laso asai ta non abangke la adam asar ahut abangke rik pon longlelo puta pachini ponlo. Lapen number 4 along labangke mehendi kachihi mate adamphi ari along kachetok tap ta longlelo. Lalo pulo tangte kedamtang adam asar along abangke penang an thek pon longlo je arloso mate la adamphi abang Hindi pule pudet ta choklo mate bangkhai atum ason ari along la mehendi chetok pame pamepo. Lapen adam asarpo lahai abangke non ke longlelo puta ladak ketok pen sita than pachini ponlo. Lapen number 5 along labangke, number 5 along ketok pon abangke hor ke-er mate ador keso hor kachingle ta longlelo, sita ning kangsam pen kachepajir abangke long. Lalo pulote labangke adam asar longdet kalilo, labangke karkli chephiju along sitame longlelo labangke hor ke-er kachingle pu abangke. Lapen thekdam longlo kedamtang ahut abangke hor ke-er ta chingle pondet titi sitame non abangke lake kachingle abang longlelo sitame ning kangsam pen lapu chepajir lok pu abangke longlo. Lapen lahai aron dak kapachini pon labangke nanglitum dak ketok theklongpo, lahai ke Karbi ajutang kali pu, Karbi Kurusar diak ta Karbi Rong Asar Amei mate KRAA pen kacheparai tangdet aphi jongsi komane patoite klem thudet pute halaso arong asar adai che-en nangpo pusi KRAA mate Karbi Rong Asar Amei pen pangdak ponlo. Lapen lahai ajutang abangke non klemdun longlelo mate follow dun longlelo. Jongsi lahai klem thudet pulo tangte konatma adam asar hadak arong asar abangsi adai che-en nangji pusi dak la Karbi Rong Asar Amei mate KRAA ahin pen sitame than pachini ponlo mate pupon iklo. Lasi kopipi asonsi longle ma pulote nanglitum puthot arju pon thunon. Pangri pangdon ahut phinu arong ketar mate luthe arong la kesomsom gate along punon, donri along punon, lahai abangke non avelo lapen donri karangkha gate along keton pen ason ason question karju tap lapen tangka ke-en jo lahai ta ave nangpo. Lapen sangkiri keson sitame rik longlelo lapen me arloso mate adampi abang sitame mehendi kachihi ari along kachetok lahai abangke longlelo lapen hor ke-er kachingle sitame longlelo. Chingle longle puvoiphit sitame la ning kangsam pen kachepajir abangke long puta dak tok ponlo lapen lahai aron dak kapatir pi pon labangke Karbi Rong Asar Amei mate KRAA ahin pensi patir pi ponlo mate paklang pon iklo. Lasi lahai aron dak lahai aron kapaklang pon labangke nanglitum ning samang samse ma lake comment box along tok pen than pachini pon iknon lapen konat arong pensi nanglitum labangso a-video kelang ma nanglitum arong lahai asai klem ma klemkle ma kedamtang ahut lata nanglitum tok pen than pachini iktha. Lapen video sitame nanglitum share iknon, Karbi Anglong arat sitame palang iknang lapen pachini iknang lapen ason ason update nanglitum kelang longverji aphan pura laso YouTube channel labangke nanglitum subscribe iknon. Tangte dome thakme kadokave Karbi Tish 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom.